Jangan lupa subscribe. Oke. Oke lur, selamat malam. Ini kita sudah melewati, sudah akan menyambut malam ketiga ya. Ini baru saja menyalakan lampu galaksi. Pak Imam dan Musapak mau menunaikan salat maghrib. Sementara teman-teman yang lain juga sama, ada yang mempersiapkan pancing, ada yang sudah turun pancing, ada yang masih santai. Oke, untuk cuacanya masih seperti tadi ya lur, masih halus dengan angin bertiup sepoi-sepoi seperti biasa. Bagian selatan atau barat daya mendungnya parah lur. Ini petirnya juga ada. Ini kameranya agak noise lur karena HP jadul, maklum ya. Mudah-mudahan nanti kayaknya tanggapannya bagus lur. Oke lur, kita lanjut lagi. Ini posisi saya di anjungan depan ya, cocok bagian depan, menunggu lampu menyala dengan sempurna. Lalu kita akan lihat nanti adakah teman-teman ada yang mancing kah atau enggak, nanti kita akan lihat ya. Karena ini lampu galaksi belum menyala semuanya, masih agak gelap. Ini di bagian belakang masih nguras air yang ada di dalam palka agar kapal seimbang, tidak miring. Mudah-mudahan saja nanti tangkapannya bagus. Sudah lama nggak dapat tangkapan yang banyak. Oke lur dulur, lampu sudah menyala semuanya. Tinggal ini pemancing juga sudah turun. Nanti kita akan tanya Mbak Ukit. Bentar tak nyumet rokok. Oke, kita tanya Mbak Ukit. Gimana Gus, dapat? Mosok? Harus banter. Coba kita lihat dulu lah, angkat dulu lah. Hah? Iya lah. Gak, apa takok piye harusnya piye? Pancing kono lho, arep betul lah. Petire lur, petire celirit-celirit lur. Ketok ta ra iku. Bahaya. Son, klosone nanti gelar lah. Jangan nyaki sih. Iya. Kok balik gelar. Ya ora apa-apa lah. Tapi harusnya banter yo. Rada ndoyong lah. Ora apa-apa, ditelateni yo. Oleh cilik, sak piro? Lho, oleh, Bah. Mancing lho. Betul wis masuk lho, Bu. Oleh lah, Cak kok. 1. Dapat 1 lho. Cumi yang baru naik. Cuminya di sini kecil-kecil lor, nggak kayak cumi di Jepara. Wah, cumi Jepara super lor. Lah ya makane. Tak kowe Mas. Mungkin trip depan kita ke sana ya. Ya.
Sementara ini motor isi niat posisi nguras palka yang bocor biar tidak mengganggu nanti saat kita kerja. Apa itu? Ngopi? Wedang jahe. Apa leh? Iki ngomato tak ngene. Wedang balado. Ora jahe lah apa leh? Serengan. Serengan. Iya iya. Dang cemoeh. Ngomato. Ayo. Sudah ready? Sudah. Sudah. Toto nanti jegurno nang ayo golek pangan. Saiki jare. Saiki doyong rene. Rene. Yo. Loh, Basar Arji ketulan lho. Cuaca reda, teduh, ora ono mbae, mudah-mudahan sampai besok pagi lur. Agar kita setting enak, arusnya kepenak, iwake kepenak, tangkapane kepenak pokoknya lur. Amin amin amin. Wis suwe gak along lur. Along kudu susune riyu lur. Sekarang ini hampir setengah 7 ya lur. Hampir setengah 7. Karena baru saja selesai sholat maghrib, kemudian langsung turun. Di sini juga lumayan banyak kapal ya lur ya. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, sekitar 6 kapal. Sebelah kanan ada, sebelah kiri ada 2. Kalau habis nguras palka langsung dicemplungkan lagi kembali agar sanyonya atau penyedotnya bersih. Ayo ini kan ya, Bah? Iya. Oke. Biar dipakai mergawe wong-wong lur. Udah selesai. Habis ini kita akan pasang karpet di sini untuk tidur dan layah-layah. Siap. Mantap ya. Neng, bebek jang apa, Lek? Jang apa? Jang jahe ya. Buat penghangat tubuh. Mantap. Rene lihat adepe. Lah arep kono wae, Hop. Lah. Engko bengi gawe dhewe ndonga supaya sesuk-esuk apa engko bengi tau urip ben along. Amin. Lah. Mudah-mudahan nanti tidak hujan, Lur. Tapi ya kemungkinan juga akan hujan meskipun sedikit karena ini sudah musim hujan, memasuki bulan Desember tanggal 1. Kayaknya nanti akan ada hujan juga. Semalam hujan dari mulai sore sampai malam, nggak terang-terang lur, nggak selesai-selesai. Kaptennya baru makan lur, kaptennya. Mak kamu lah pemancing lu, saya dulu.
Kok ero iku lho menusin apa panggonane ning kono kok ero. Kasno, Mas. Wis custom berarti, Mas. Dipeni iki mau pas turu ta dah? Ngene kene. Iku lho pengunjung kok jembut ngono kok. Oh, syaratnya, Mas. Syaratnya ngene bae ngono ya. Jarene boy iku nak kaya ngono iku. Hah? Dari guru Sang Maha Guru ya. Di sini muridnya Gus Imam ini tambah banyak, Lur. Alhamdulillah. Muridnya krenggo tapi ya ora apa-apa lah, yang penting kan tambah akeh muridnya. Oke ya, Lur, kita lanjut nanti. Kondisi hujan, Lur. Kondisi hujan. Enggak berapa? 2, Mas. Dua ya? Hujan nyutek, Mas. Batu lagi sing ngalong iki. Enggak berapa? Matu. Masuk sak opret-opret nang sih, Lur. Iya. Ya Gusti, ra masuk. Gula apa, Bah? Penting kan lulus lah. Iya. Berapa piye? Berapa? Dapat 4, Mas. 4. Ini kondisi hujan, Lur ya. Pemancing. Untuk naik iku. Iya, mantap. Pemancing pro ini enggak peduli hujan badai. Ini kan Tetap mancing. Ini kan jelek, Mas. Jadi saya tutupin ini. Oke, bisa diterima. Alasannya kenapa posisi hujan kok tetap mancing ini? Alasannya piye sampean iki? Gimana? Pengen posisi hujan, kenapa sampai tetap pancing? Alasannya apa? Biasanya, Mas, kalau ada hujannya ya biasanya ada cuminya, Mas. Oh, begitu. Ya, Cumi-cumi malah jalur hujan ya? hujan sama ombak. Oh, pantes malam ada banyak. Iya. Semalam ada hujannya, ada ombaknya. Ya mudah-mudahan ini hari juga banyak lah. Ada hujan, ada ombak. Oh, Sedikit-sedikit ombaknya ya. Iya. Oke. Oke, tak liatin Mas Mul, Mas. Halo, guys. Halo. Iya, guys. Oke. Untuk piro? 3, guys. 3. Oke. Cuminya kecil-kecil loh. Dapat 3 sama cumi. Hujan. Ora masalah, Lur. Ini kondisi hujan ya, Lur, terus terang kondisinya hujan dan pemancing profesionalnya kayak Manunggal iki jos-jos iki ono Mas Mul, Mbak Ukit, Abah Dullah, Abah Sarji dan Abah Panuri di sebelah sana. Yang lain pada ngiler kedinginan. Jadi kalau posisi hujan ini ada beberapa orang yang mancing ya, Lur. Ada beberapa orang yang mancing, terutama yang pemancing profesional. Ini dapat, Bah? Oh, mantap, Lur. Kita lihat Pak Imam ya. Pak Imam perjuangan ini just teman. Ya, oh, kecil ya. Lepas lagi, Mas, ya lepas. Ya, lepas lagi. Oke. Dapatnya kecil. Kalau dapat kecil dilepas, ada yang dilepas, ada yang dinaikin buat lauk. Ini Abadullah sudah mempersiapkan pakai jaket agar tidak basah kuyup nanti masuk angin. Jadi beliau pakai jaket tuh, ya kan? Mantap, Lur. Mimin ganteng tadi sebenarnya mancing, Lur, tapi kehujanan enggak ora tatak lah. Ora tatak. Basa Jawane menyerah lah. Ora tatak. Harus sudah menyerah gimana? Iya, ora tatak ya. Enggak mutu enggak menyerah. Iya. Ora tatak. Bener ya, nanto ya kena tuku susu lumayan dah. Karena itu. Silangan, Mas. Iya. Padahal anak saya enggak jajan, Mas, ya. Anak mesti tuwek nek kok jajan wae. Mboke. Rika. Saya yang karipan. Iya ya, Rika sing ora jajan. Padahal saya enggak jajan, Mas. Baik saya yang karipan. Iya, oke.
Jadi ngomong-ngomong ini baru setengah 8 ya lur. Kita sudah mulai kehujanan. Hujannya nggak besar, rintik-rintik, tapi kalau terus-menerus ya nggak pakai jaket ya bisa masuk angin. Jadi teman-teman yang mancing di bagian luar atau yang kena air hujan secara langsung itu akan mengenakan jaket seperti yang dikenakan Abadullah ini, biar badannya nggak basah, biar terus bisa mancing. Untuk ikannya yang nampak ini ada beberapa ikan tembang dan ikan selar kecil-kecil. Kelihatan nggak lur dari situ? Itu ikannya lur. Mudah-mudahan nanti ada perubahan lah, ada ikan tenggirinya maupun ikan bawalnya. Karena kita belum dapat tangkapan yang memadai. Oke. Dan malam ini kita akan sudah melewati malam ketiga, dimana kita sudah mengumpulkan ikan sekitar 25 basket. Untuk 25 ukuran nelayan 25 basket itu selama 3 malam sebenarnya belum dapat, karena untuk menutup perbekalan saja sudah belum cukup. Untuk perbekalan, jadi kemungkinan ini kita hari ini atau trip kali ini kita akan sampai 5 malam Mbak ya, kemungkinan. Ya nggak apa-apalah, namanya juga. Amin. Nah menurut sampean piye padangan nih? Biasanya baut ngono kok, Mbak. Biasanya kok tepak ngono ya, Mbak. Iya ya. Musapak mancing di belakang. Tapi nggak tahu ini mancing apa orang, paling ya turun ngejan itu. Makanya jajan lor. Oke lah, kita lanjut nanti ya. Terus channel kami Nelayan Story. Jangan lupa like, komen, subscribe bagi yang belum subscribe. Oke, jelali subscribe lur. Mantap. Mantap. Oke, terima kasih. Oke.